Tëëkɛ lät ti gɔw guɔ ti ca kui̱ny piny bä kulɛ kuɛn ɛ tämɛ kɛ thok naath. Kun go̱o̱r ɣöö dee ra pur bɛɛl. Kun go̱o̱r ɣöö dee ra pur bɛɛl. Gatdoth go̱o̱r ɣöö dee ra kim. Cuɔt go̱o̱r ɣöö dee ra kɛɛk leyni. Pɛl go̱o̱r ɣöö dee ra dee rɛc. Wucan go̱o̱r ɣöö dee ra ŋi̱i̱c. Thuɔ̱k go̱o̱r ɣöö dee ra lɛɛt riɛthni rɛy yiër. Puɔt go̱o̱r ɣöö dee ra yieen ɣɔ̱k. Nyaga̱a̱c go̱o̱r ɣöö dee ra ŋi̱i̱c. Te ti kɛ tin kɔn ti la na kɛ ɣöö dee kɛn kɛ lat rɛy tɛɛkädiɛn cɛ kɛ gat tiɛni. Dɔ̱ŋ ba jɛ jiök ti ɣöö gat ɛŋu go̱o̱r ɣöö mi wi̱i̱ di̱t ɛŋu bi latdɔ. Kä kɔn Nuɛr la kɔn la ba gat ti bi lar go̱o̱r ɣöö dee nɛ dee rɛc, go̱o̱r dee nɛ pur bɛɛl, go̱o̱r ɣöö dee nɛ ŋi̱i̱c. Go̱o̱r ɣöö dee nɛ kɛɛk leyni kä te tɔ̱ kɛ nyiŋ Nuɛri te go̱o̱r ɣöö ɛ dee kɛ guic bänä dee gat dee kɔn ri nɛ thiec bɔ kɛ jɛn gua̱a̱th. Ɛn tɛmɛ gaat mi dee kɛn lat ɛ guɔm. Go̱o̱r ɣöö to bä gɛr i̱ nhial ɛn daan. Go̱o̱r ɣöö to bä gɛr thurbil. Go̱o̱r ɣöö to puɔ̱ny ben ɛ doctor, ben a ben karet. Ɛn bä go̱o̱r ɣöö to bä ɛn ram daan te gua̱a̱ pi̱i̱ni ɣöö pi̱w dee kɛ yuɔpdɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö to bä te ka agriculture lo bä kaak bä kɛ yuɔp. Lät ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn dee Nuɛri dee kɛ naŋ nhiam. Ɛn nɔnɔ. Cu jɛ pɛr wee jɛ to thok Nuɛri nɛmɛ.